going to say few English words, English sentences and convert them into Kannada. And please don't forget to like, share and subscribe to my YouTube channel. With. First, do. Madu. Next, I will do. Nanu ಮಾಡಿದ್ದೀನಿ. Next, I did. ನಾನು ಮಾಡಿದ್ದೀನಿ. Next, I may do. ನಾನು ಮಾಡಬಹುದು. Next, I am doing. ನಾನು ಮಾಡುತ್ತಿದ್ದೀನಿ. Next, I was doing. ನಾನು ಮಾಡುತ್ತಿದ್ದೆ. Next, I will be doing. ನಾನು ಮಾಡುತ್ತಿರುತ್ತೇನೆ. Next, I should do. ನಾನು ಮಾಡಬೇಕು. Next, I did not do. ನಾನು ಮಾಡಲಿಲ್ಲ. Next, I will not do. ನಾನು ಮಾಡಲ್ಲ. Thank you.